Mselxir fell-awen, ay atmaten d tisetmatin n Leqbayel. Mreḥba yis-wen. Ketben-aɣ saɛa saɛa medden, ssutren-aɣ-d ayen ur fhimen ara di nnubat-nneɣ. Yekteb-d yiwen uman-agi iɛeddan, yenna-d: Ǧaweb-iyi-d s lḥeqq. Acuɣef i tessuturem ad neqbel ddin-nwen imi nesɛa ayagi d ddin-nneɣ? S lḥisab-nwen, acu n nnfeɛ nnig akk leḥwayeǧ n ddunit? D llebsa neɣ d lxedma-nwen, iṣurdiyen-nni trebḥem, neɣ ma tellam d Iṛumyen, d Aɛraben, neɣ d Leqbayel? Ṛebbi issefhem-aɣ mačči d lḥala-nneɣ deg ddunit i yenfɛen, lameɛna d lḥala n wulawen-nneɣ zdat-s. Yettwakteb: acu ur yenfeɛ i bunadem ad yerbeḥ ddunit merra ma truḥ-as terwiḥt-is? Amek ara tettusellek terwiḥt-ik a bunadem? Yenna-d Sidna Ɛisa: ma ur d-ilul ara bunadem seg usawen, ur izmir ara ad iẓer ddula Ṛebbi. Win itebɛen ddin ittkel ɣef lenbiya yemmuten neɣ ɣef lḥasanat-is ad yerbeḥ laxert, lameɛna ur yesɛi ara tteḥqiq belli yettwaɛfan-as ddnubat-is, ɛla xaṭer iɛqel bunadem-nni ddnub yellan deg wul-is, ulamma ixeddem lxir s ifassen-is. Yettwakteb: s nniɛma n Ṛebbi ara tettuselkem s laman, ayagi ur d-ittekk ara seg-wen, d tikci n Ṛebbi, mačči s lḥasanat, i wakken ula yiwen ur yettzuxxu. Sidna Ɛisa yenna-d s yiman-is: nekkini kan ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i. Ɛni s zzux i d-heddreɣ? Mačči s zzux, imi netta ur yelli ara n ddunit akken llan lenbiya. Yenna-d: ddula-inu mačči n ddunit-agi. D Ṛebbi i d-iceggɛen Sidna Ɛisa ad issenger lecɣal n Cciṭan yellan d aɛdaw n Ṛebbi, i wakken ad aɣ-d-yerr ɣer lemɛacra n Ṛebbi. Imi ur yesɛi ara ddnub, Sidna Ɛisa yewwi ddnub n wid itteklen fell-as ɣef iman-is. Ixelleṣ ṭṭlaba n bunadem iḍelmen, i wakken ad ɣ-d-yerr d arraw n Ṛebbi ma nettkel fell-as. Win itteklen ɣef lenbiya, neɣ ɣef iman-is, neɣ ɣef wayen nniḍen, ula ala ɣef Sidna Ɛisa, ittkel ɣef wayen ifennun ayagi, neɣ ayen ara yefnun sya ɣer zdat. Yettwakteb: ulac win ifehmen, ulac win ittqelliben Ṛebbi, iɛreq-aɣ akk ubrid, ad nexṣer akk. Ḥaca d Ṛebbi i izemren ad ibeddel ul n bunadem i wakken ara t-yeqbel. Ḥaca d Ṛebbi s Ṛṛuḥ-is i izemren ad ifeǧǧeǧ ul n bunadem i wakken ad yeɛqel tidet. Llan wid i ɣ-d-iketben, ssutren lehdur nniḍen deg nnubat-agi, qqaren: ur nhedder ara kan ɣef Sidna Ɛisa. A leḥbab, ilaq ad tcekrem Ṛebbi yellin abrid fell-awen, ad teslem ɣef ubrid n leslak i ihegga i wat ddunit deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Llan aṭas deg ddunit ur nesli ara mazal fell-as. Cekkret Ṛebbi imi i ken-ixebber ɣef lxuf yellan i win itteklen ɣef lḥasanat i leslak. Imi nessen ulac leslak ɣer ula yiwen nniḍen, ala ɣer Sidna Ɛisa. Ɣef wayagi i wen-ssutreɣ ad tqeblem amsellek-nwen, ad teǧǧem leɛwayedat n ddin yellan mebla nnfeɛ. Ɣur Sidna Ɛisa, ɣur Sidna Ɛisa, illa leɛfu fell-ak, as-d, as-d ɣur-s tura, ad ak-d-yefk leslak. Yekteb-aɣ-d yiwen nniḍen, yenna-d: Ǧaweb-iyi-d s lḥeqq. Amek zemren imasiḥiyen ad inin belli ala abrid-nsen i yettawin ɣer Ṛebbi? Wid ittmeyyizen ddyan n ddunit ttafen acḥal d abrid, wa yettxalaf wa. Ala di Linǧil i yettuxebber i bunadem belli ittuḍher Ṛebbi deg wawal-is, ixebber i wat ddunit belli Ṛebbi ittuḍher-d deg Ɛisa Lmasiḥ. Ma d lekdeb, lɛalem-agi yettarra awal n Ṛebbi mebla nnfeɛ. Ulac lemɛacra gar Ṛebbi d bunadem. Ma d tidet, lɛalem-agi issefhem-aɣ yella kan yiwen ubrid yettawin ɣer Ṛebbi, ulac abrid wis sin, imi d tidet Ṛebbi d yiwet. Ur ittbeddil ara, d netta weḥd-s i iḥekmen di lecɣal n wat n ddunit. Ṛebbi ur ittcerrik ara tazmert-is s wayeḍ. Ma d tidet, di Linǧil d aweḥḥi n Ṛebbi i bunadem, ma d tidet, Sidna Ɛisa d ṣṣifa n Ṛebbi illan si dayem ɣer dayem, ma d tidet, Ṛebbi iḍher-d i wat ddunit seg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, anwa izemren ad yenker awal n Sidna Ɛisa mi d-yenna: "Nekkini weḥd-i ay d abrid, d tidet, d tudert, ula yiwen ur d-ittas ɣer Ṛebbi ala yis-i"? Anwa izemren ad yini s teḥqiq llan iberdan nniḍen ala Lmasiḥ yettawin ɣer Ṛebbi? Kunwi itteklen ɣef ddin, ɛni tesɛam tteḥqiq belli ttwaɛfan-awen ddnubat-nwen? Tesɛam timerǧiwt n tudert n dayem? Wid iqeblen Sidna Ɛisa am umsellek-nsen zemren ad qerrben ɣer Ṛebbi s wul n ṣṣeḥ, di tteḥqiq d laman, s wulawen yuraden seg ddnub ittcektin. Yerna sɛan timerǧiwt am tagursa n lbabur i terwiḥin-nsen. Tagursa n tmerǧiwt-nni iṣeḥḥan ttebbet, tekcem ɣer daxel n leḥjeb-nni anda yekcem Sidna Ɛisa Lmasiḥ fell-aɣ, am win izwaren imi yuɣal i dayem d amcafaɛ-nneɣ zdat Ṛebbi. Yettwakteb: "Tura ulac maḍi aḥkam ɣef wid yellan deg Ɛisa Lmasiḥ." Wi ara yecektin ɣef wid yextar Ṛebbi? D Ṛebbi i ten-iḥesben d iḥeqqiyen. Wi ara iḥekmen fell-asen? D Ɛisa i yemmuten yerna yeḥya-d, yettili ɣer uyeffus n Ṛebbi, icafeɛ deg-neɣ. Akken i ɣ-ketben ilemẓiyen-agi, nebɣa ad neqbel tibratin sɣur-wen diɣen s useqsi-nwen f wayen ur tefhimem ara ɣef ubrid n Sidna Ɛisa. Ataya yiwen nniḍen ikteb-d, yenna-d: Ǧaweb-iyi-d s lḥeqq, ɛni Sidna Ɛisa ur yelli ara d nnbi am Musa d Ibṛahim? Acuɣef ttkabarent imasiḥiyen akteṛ n lenbiya nniḍen? Yella lxilaf ameqqran gar wayen i d-nnan lenbiya d wayen i iberreḥ Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-d Sidna Ɛisa: "Nekkini d Baba yiwen." Ulac nnbi izemren ad d-yini annect-agi. Imi iseɛdel iman-is d Ṛebbi, yenna-d d Ṛebbi i d Baba-s. Udayen n lweqt-is ttqelliben akteṛ bakteṛ ad t-nɣen. Yella yiwen n ṭṭaleb n Sidna Ɛisa, isem-is Buṭrus, iɛeqlen Sidna Ɛisa wi t-ilan, mi d-yenna: "Kečč d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi yeddren." Imasiḥiyen sɛan lqima deg laman-nsen, iɣelben ayen akk inefɛen deg ddyan nniḍen. Lqima-nni tettwaf deg tidet yellan deg uberreḥ n Lmasiḥ, imi d-yenna: "Nekkini d Baba yiwen", yeɛni imi yesseɛdel iman-is d Ṛebbi. Yeɛni tḥesbem nekfer imi numen s imeslayen-agi? A leḥbab, lukan Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur yelli ara d Ṛebbi, amek ara yefdu at ddunit? Iwakken ara ɣ-yefdu at ddunit si ddnubat-nsen, yelzem-as ad yili mebla ddnub, si dayem ɣer dayem. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, imi yella d ṣṣifa n Ṛebbi, yella si dayem ɣer dayem, yella mebla ddnub. Tella diɣen lbeyyan nniḍen, kra lxilaf nniḍen gar lenbiya d Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Issinet ula yiwen deg lenbiya mechuren ur d-ikkir gar lmeytin ar ass-agi. Lameɛna yettwakteb ɣef Lmasiḥ akken yeɛteb, ibeggen iman-is, ilḥey s waṭas n licrat, iḍher-asen i medden n lweqt-is. Azal 40 n wussan ihedder-asen ɣef lecɣal n ddula n Ṛebbi. A leḥbab, amek ara nezmer ad ken-nxebber ɣef Sidna Ɛisa lukan ur yelli ara d amsellek yeddren ass-agi? Yura, ma ur d-yeḥyi ara Lmasiḥ, abeccer-nneɣ d ulac, nufa iman-nneɣ d inigan n ẓẓur zdat Ṛebbi. Fell-as ddaɛwi yelhan, win yesbedden. Azul fell-ak, d isem n Sidna Ɛisa ad nsellek. Ttcehhad lanbiya, icehhed Sidna Ɛisa, kul yiwen mmi-s, ad t-id-yaweḍ leɛfu s yisem-is. Ma tɛeqleḍ d Ṛebbi i k-iheddren s lḥeqq iḍ-agi, s wayen tesliḍ, kteb-aɣ-d, alaxaṭer nebɣa ad k-nɛawen ad tafeḍ tidet n Ṛebbi. Ataya lɛelwan-nneɣ, kteb i Ccix Ɛli, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Ad ɛawdeɣ, kteb i Ccix Ɛli, tabwaṭ n tebratin 349, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara lɛelwan-nwen, iwakken ara ken-nerr awal. Ar lḥaǧ i d-iteddun f lweqt-agi, azul fell-awen, a wen-ibarek Ṛebbi. Deg uxxam zzin-iyi rebɛa leḥyuḍ. Sliɣ i wul-iw yettmeslay di ṭṭlam. Ugdeɣ izeddeɣ-iyi lxuf. Ttnadiɣ f lɛeql-iw akken ad yeḥḍer. Ṭṭlam, ṭṭlam izeddeɣ-iyi. Ttnadiɣ, ttnadiɣ ɣef tafat. Ɛyiɣ, ɛyiɣ deg ṭṭlam. Ttnadiɣ, ttnadiɣ ɣef tafat. Sawleɣ i zzher-iw nneɛtabeɣ. Deg temɛict ul-iw iǧǧa-yi. Temẓi-inu am lberq tɛedda. Lǧerḥ-iw ar ass-a ur yeḥla ara. Ṭṭlam, ṭṭlam izeddeɣ-iyi. Ttnadiɣ, ttnadiɣ ɣef tafat. Ɛyiɣ, ɛyiɣ deg ṭṭlam. Ttnadiɣ, ttnadiɣ ɣef tafat. Nwiɣ fehmeɣ di lebḥer ɣerqeɣ. Rriɣ iman-iw ssneɣ ad ɛummeɣ. Uzzleɣ i wakken ad afeɣ amɛiwen. Ccrab n yir ṛṛay i yi-ifulqen. Ṭṭlam, ṭṭlam izeddeɣ-iyi. Ttnadiɣ, ttnadiɣ ɣef tafat. Ɛyiɣ, ɛyiɣ deg ṭṭlam. Ttnadiɣ, ttnadiɣ.